Kei bel si leng, without a doubt, lunghiang khat zong nei keng, tung pelmawh ning a cih, i cih ngam kei ding le bel kingaihsut huai mahmah hi ei maw. Risk theih lo ahi ve vantung pen. Tung kha mai thei, tung lo mai thei cih tawh hi thei lo. Tua mai thei lungsim na neih nai uh le bel Pasian na na sam vo. Sih khit nung ciang kikhel thei nawn lo ahi ciang, hell i pai le tawntung hi ta. Topa Jesu hong pai kik ciang mihing khempeuh piangthak tawh piangthak lo tawh tho kik dingin, pawlkhat vantung thak leitung thak pai dingin, pawlkhat meilipi a kikhia ding. A tho kik pen kikhia ding ahih man, a tho kik pen sia thei nawn lo ci ve sawltak Paul in. Hell a kikhia ding pen zong a tho kik pen ahih man tawntung a thuak ding uh hi ve. A kitho kik khinsak cianga mihing khempeuh a thawh kik khit ciang thu kikhen ding ahih man, hell a pai pen zong a tho kik taksa hi ahih man si nawn lo ding, tawntung a thuak ding. Tua ahih man tawntung pen kimawlpih thei lo e. Tua i deihtelna tawntung kinga ahih man, telkhial het lo dingin ah, a phadiakin khangno ahi zongin, nupi papi ahi zongin ah, Topa in thupha hong pia hen. In ah, Topa Jesu tung bekbek a na kingak kei uh leh lunghiang den ding. Na thanem ni ciang tung zo ding a ki-um lo ding. Na thahat ciang tung ding a ki-um ding. Ang Topa Jesu tung bekbek a kinga le uh cin lungmuan bukim om hi. Tua ding Topa in thupha hong pia ta hen. Warren Buffett, billionaire hi in ah, leitung a mihau penpen kum 10 val hi ngei in ah. Ahi hanga khangno ahih lai-a a inn lei pen mah teng suak lai amah. Billionaire ahih ciang zong, a sum ka hauh hang ka nuntakna standard ka laih kul tuan kei ci amah. In ah, tua pa in ah June kha 2005 kum a hih mi gentheite huh nading fundraise nuam in ah, sum zong nuam in ah, tua ka sum zon nadingin ah, ka sum zonna danin kei tawh sun an a ne khawm nuam peuhpeuh in dollar 35,100 hong pia peuhpeuh sun an nekpih ding ing a, tua hong piak man uh ken mi gentheite huhna pia ding hing ci in ah, tua pia ngap ah amah tawh sun khat bekbek hun zat khop ding pen kigual ahi ve mi. No mi na kimuhpih uh ciang min bangzah hong pia le sum. I Zogam a siate khat, aman Lai Siangtho khong let in ah buai mahmah. Mi a inn uh va leng la, "Aw, no hong hawh maw?" ci. "Hi," ci. "Bang vai a thupi om ahi?" ci. "A thupi om kei, hong hawh pong maw kei maw?" ci leh, "Ken vai thupi nei ngei, no vai thupi lo leh kei a va sem ni ngei," ci in ah khan a paisan ci. I pawlpi makaiten thusiamna tawh kum simin mentor nei in ah, Sindel Baptist te i senior pastor pa kum 80 bang val ta. Pil mahmah hi. Melbourne a ding a Tuiphum pawlpi lian pen le om masa pen hi in ah, tuate pastor pa tawh kum sima nai 4 sung li vei kimu kai ve ua. Khat vei kimu a dollar 130 val i pawlpi nung piaksak. Nai khat kimu a maw. Mi thupite tua dan hi. Dena Warren Buffett te khong pen min hopih nuam lua. 35,050 val bang nai khat bekbek an nek khop ding a pia ngap e. Ahi hang tua sang a thupi zaw, tuate thupha a pia Pasian, tuate nuntakna a khut ah a tawi, tuate neih bang nang hong pia thei Pasian in pen pek khat zong la lo a, thungetna hong hopih nuam hi zen ahi. Maw. Aman nang hong ngak, kei hong ngak, holimna ut le holim ni, pek khat zong hong la kei ning. Vantung leitung kei a hi a, Nebuchadnezzar kiangah gen mah bang, mi khat kumpi a bawl a, mi khat khutdawh ngen a suaksak kei Pasian hi ing a ci Pasian in nong hopih nop leh ken hun ngah ing a ci hi in ah, en hun ngah lo zel pong hi ve. A kisa thei lua i tam, ahih kei leh a thadah lua i tam, ahih kei leh ei met nading zong a thei lo i tam. Pawlkhat bangin ah thunget i cih pen practical lettui kei lua ci uh e. Zenzen thunget za practical om lo. Company khat a sem leng i CEO pa tawh i kiho thei a, i kiuitui a, i kithuah theih zah val a practical om lo ahi ve. I tungah a lian penpen i boss tawh i kilem zah val a practical om lo. Leitungah mi hau le thupha pia, mi hamsiat a, vantung leitung a khut ah a tawipa tawh kiho thei a, holim thei a, nang tawh holim nuam bek hing ci a, nang hun hong pia maw ci a, i deih i sak nget theih nading hun pha pen i mawk beisak ding pammaih mahmah ding. Tua bang kiho theih pen i nuntak sungah a practical i sep theih pen thunget hi ei pawlpi mite. Hih leitung a uk Pasian tawh kihona hi mawk man, tua zah val a practical om lo e. Ahi zong a thunget pen na baih hiau lo e ve maw le. Baih na sa uh hia? Thunget baih lo. Thunget sikan neih zong baih lo. Ina, thunget zia nam thum den i Lai Siangtho i lut mai-in ah na gelhkhiat nop uh leh thunget zia nam thum om in ah Lai Siangtho sungah, speech prayer ci in ah, kammal a kigenkhia thungetna na gelhkhiat nop uh leh, awging a kigenkhia thungetna hi in ah, hih hua bel hi nai kei, gentehna ding in ah, Daniel in ah ni khat in ah thum vei thu ngen. Judahte a dingah ni khatah thum vei ngen pen thunget theih tawp cihna hi ve. Tua mana sawltak Paul in ka pumpi a ling om pen thum vei thu ka ngen hi a cih pen maw. Ni khatah thum vei Daniel in thu ngen in a ginga ngen khia. Tua pen Pasian tawh kiho, a ginga kiho khiatna hi. Tua pen ei miten zong zang thei kim leng kilawm ka sa a. Tua lo a dang a nam nihna pen meditation kici inah lungngaih thunget ci ding maw ei pau inah. Tua, tulai ang thang mahmah yoga cihte pawl khawng maw. Yogic Hindu te mantra meditation khawng om inah. Tu hiuhiau a, a lungsim uana a om khempeuh a lakkhiat sawm uh hi ve, yogic meditation pen. Lungsim hawmsak sawm. Buddha te zong lungsim hawmsak sawm. Stress teng lakkhiat sawm. A yang piang thei lo hi ve. Na lungsim uh hawmsak sawm leu cin bangci hawmsak ding cih pen hong om den dingin tua pen paikhia thei ngei lo ve, lamdang mahmah. Ahi zong a Lai Siangtho a meditation thunget pen, lungngaih thunget pen, lungsim hawmsakna hi lo inah, Topa thu lungngaih ngaihna, Topa thu i lungsim luahsak a, tua tawh kituak a, aw Topa, dena i lasak bang, Roma lian 8 ahi ve maw. Pasian ei lamah hong pang ahih leh kuan hong langpang zo ding ci. Tua bang ngaihsunsun in, a Topa, kei nang lamah hong pang zong hi lo a, nang kei lamah nong pan cih kammal mawk pen. Kei Pasian lamah ka pan leh kuamah nong langpang zo lo ding cih leh phadawm hi a. Pasian kei lamah hong pang ahih man cih mawk pen, nang kei lamah hong pang cih zen mawk pen Topa. Lungdam si nge ci a lungngaih ngaihna pen meditative prayer. A gingkhia zong hi lo phial mai thei maw. Hannah bang zong nak ngiat lo mahmah ta, vei lo ta i ci a, kama pusuak zo nawn lo inah, ci a va thum kei ai cianga siampipa in zukham sa liang ai ve maw. A ging ziahziah khong i nget ziahziah zo lai bang bel a phadawm lua hi hang ei. Lungtang tam pham a nget taktak ciang a kammal ding zong om zo nawn lo. Topa, Topa cih khong hi mai. Maw, tua pen meditative prayer, Lai Siangtho lungngaingai thunget ci inah. Tua lo inah contemplative prayer kici inah, suantuahna thunget ci ding maw, i pau a gen ding dan zong thei kei ing inah. Late sungah David inah, nisimin Topa ka mai-ah ka omsak hi ci mawk ahi ve. Pasian hong kumsuk in hi a mai-ah om cih bangah a gen hi lo inah, upna tawh Pasian ka kiangah om bangin ken ka ngaihsun tawntung hi a ci. Topa, ka mawtaw hawl laitak zong nang ka kiangah tu maw, an ka huan laitak zong nang kei kiangah om maw ci a, nisima Topa i mai-ah om banga ngaihsut detna pen. John Owen te, Jonathan Edwards te pute khong hi. Ni khat hong tu khawm un a, Lai Siangtho in Thessalonica, pray without ceasing, khawl loin thu ngen tawntung un a cih pen bang hi peuhmah ding hiam ci a, Lai Siangtho siam vive, khami mahmah, khami lua uh ahih man England pan a kihawlkhia teng hong kikum uh e. Tua bang a kikup laitak uh a kikupna inn uh a kithukim thei mahmah lo uh ahih cianga cimawh gawp un a, a kikupna inn uh a innteknu kianga, nang nisimin a thu ngen ngen cih za ung, nang bangci nget na hiam na ci uh leh aman, kei thunget dan maw, khawl lo a thunget zia pen ken baihsa mahmah ve nge ci in a, ka thawh ciang, Topa, tun tho ta kai ciang hehpihna tawh, Jesu siangthona tawh hong tuam in ka ci, ci. Tua zawh ciang paikhia inah, ka munphiah ka man inah, Topa, tun mun phiat ding hi ta kai ciang, ka phiat kawmin nang hong hopih inla phiat khawm ni aw ka ci, ci. In tua ciang an huan, ka pasal a ding an huan kai ciang, Topa, hih ka an huan pen itna le hehpihna cisawh bangin hong sawhsak inla limsak mahmah lel in aw ka ci, ci. Ka hih khempeuh a Pasian hopih kai ciang khawl loin thu ngen ing ci ve aw man. Tua bangin thu ngen na om uh hia? A kei le ei hihte pen nget ngam ding hi lo. Topa, nang tua pen na mu kei aw. Pamlam nang a pak inla. Khawl lo thunget. Min tua bang khawng thu na na ngen uh maw? Thungetna pen, a haksatna pen, i simkhawm dia hi, James a lian 4 neu 2. Na deih uh a, ahi zongin nei lo na hih manun mi na that nuam uh hi. Nate deihna lungsim na nei uh a, ahi zongin ngah zo lo na hih manun kitawngin na kilai lo uh hi. Pasian kiangah na deih uh ngen lo na hih manun a ngah lo na hi uh hi. Ngen lo na hih manun ngah lo ci mawk hi ve aw. Ngen ngam ek le ngah theih ding hi le kilawm hi Pasian a pen. Hong ngen ek sin uh hong pe ning a ci hi le kilawm. Ahi zongah i nget ekte pawlkhat zong i ngah lohna a hang na om leuleu. Simkhawm lai ni ahi a ban. Pasian kiangah na ngetsun uh ciangin zong note nopsakna ding bek ngenin na ngaihsutna uh man lo ahih manin a ngah lo na hi uh hi ci. A citak lo mite aw, leitung tawh kipawlna pen Pasian tawh kigalneihna ahi lamtak thei lo na hi uh hiam? Leitung tawh a kipawl mite pen Pasian tawh a kigalneih dingin a kibawlbawl ahi uh hi. Na nget uh ciang zong lungsim sianga ngen lo, angsung theihna tawh ngen na hih ciang aw, ngah lo hi uh teh ci mawk hiau zen ahi ve. I thunget i ngah loh pawlkhat pen angsung theihna tawh i nget ai tam? Maw. Ahi zong a tuni a Topa in ah ngah teitei ding, hih bangah na nget uh leh ngah teitei ding a cih hon khat om in, tua pen ahi ve i sut ding. Ngah loh theih loh. A ciampa in hong ngen un ci mawk ahih cianga, Topa Jesu pen zingphal vak tunga tho in ah a Pa Pasian tawh holim den ahih man, tua hong paikhiat ciangin a lamdang khong bawl ziazia vanglianpi sem ahih cianga, a nungzuite in ah Topa in ah hih zah a vangliatna pen a thungetna hang hi ci a theih uh cianga, amah bang a thungen nuam mawk uh ahi ve. Mi tawh sawt kithuah tektek le uh cin maw, amau i thahatna pen bang lam hiam a thahatna cih theikhia ding cin uh a, nang bang cih leh hih ci thei cih ka namtang ding na hi ve vaw. Kei bang them hong kithuahpih zekten, sia nang dan a ken bang ci a laibu sim ziahziah thei ding hong ci ni lo uh e. Laibu uh kong sa uh hi inteh. No min hong kithuahpih ciang nang thahatna bangin hong dong vua le, nang dan a mi bang ci gen ziahziah thei ding. Mi tangthu teng nang bang ci kaihkhop na hia? I thahatna lam maw, a hoih le a hoih lo bel thu tuam hong hi phot ven cin, thahatna kinei tek hi. Topa Jesu zong thungetna a neih khit hong kumsuk ciang mual tung pan khong vanglian lua ahih cianga, amah bang a thungen nuam uh. Bek loin tua lai in ah hih rabbi te in ah, thuhilh siate in amau nuai-ate thunget zia hilh zel in ah, Johan in zong amah nuai-ate na na hilh in ah, rabbi minthang tuamtuamte in amau nuaite na hilh ahih cianga, Topa Jesu a zuite, nungzui 12te in zong, Topa nang zong hong hilh ve ci a nget ciang, Topa in ah a thunget ding zia uh hilh ahi ve. Tua mana a hilh cianga bangci hilh a leh, vantunga om kote Pa aw, nangmah min siangtho ta hen. Tua bel khatvei sut khin hi ciang maw, a detail in sut nawn kei ni in ah, hih bangin ngen un ci a, tua teng pia ahi ve. I vantung thungetna, i kia Topa thungetna i cih pen, tua teng a cih khit lian ciang tuni a i sut sawm, tua thungetna tawh kisai-ah na lungsim puak ding zia uh ci in ah, a content, a thusung pen parable of contrast kici in, a kilehbulh thungetna cihnopna, gentehna a gen pen a kilehbulh lian a gen. Tua zin do ding pa, zankim lai zin a neih ciang a lawmpa kiang va pai in kong va kiu hi ven mawte. Kong va kiu in, a va kiu ciang a Topa Jesu in bang gen a leh, lum khin, a tate zong lum khin. Judahte pen amau tua lai-a khan nei lo uh ahi ve. Inn khat ahi dan a, ei zong hi veve, nu le pate na lamh man uh hia? Inn sungah inn dei khan om lo. Hih dan a zan ciang a nute tawh pate tawh giak khawm ngeingai cih pen a sin kha man kua teng. Pipa pi teng ka lamet pian leh a nuamsa vive hi ding na hi ve va maw. Tun khamtung zong va pai leng amau khan kidei ta. Ahi zong a nidang a pen room om lo ahi ve, nidang a i pu i pate inn pen mawte. Hih dan a a inn hi ziau in, zan ciang a tuang lai lum pingpeng ziau uh maw. Tua ciang a bangci bang a nau nei nei thei uh hiam cih zong a lunghimawh huaipi khat ahi ve, a ngaihsun thei ta. Ka pu kiang a bel khat vei ka lawm, ka ute khat in a kan leh tua hang a lo khong a kikuan bai ahi ve ci mawk in a man, tua bel thu tuam hong hi ven cin. Topa Jesu in tua dan a a va kiu a cih ciang, amah tho mawk leh a ta teng, a zi teng, ta teng zong tho ding, khan kibang a a giak khawm uh ahih ciang a, zankim lai a. Tua ciang ut lo pipi a va tho in va pia hi ci-in a. Ahi zong a, na Pasian uh pen tua bang hi lo. Ut lo pipi a hong pia ding hi lo. Ngen peuh le uh cin, tua a kammal na ciapteh ding uh. Ngen un, piakin na om ding uh hi. Kiu un, honin na om ding uh. Zong un, na mu ding uh cih pen a kammal, a tense, a grammar pen ngen ngen un, kiu kiu un, zong zong un ci ahi ve. Keep on seeking, keep on asking, keep on knocking ci ahi ve. Ngen ngen, kiu kiu, zong zong le uh cin hong pia ding hi. Bang hang hiam cih leh tua a phot haksa lawmpa bang hi lo a, Pasian pen hong pia nuam lua Pasian ahih man. Pa gina lote nangawnin a tate un aktui a nget leh aktui mah pia hi leh Pasian in thupha hong pia zaw kan lai ding hi. A Kha Siangtho hong pia zaw kan lai ding hi ci-in a, hong pia nuam Pasian hi ci a gen nuam lua, a kilehbulh thu ahi ve. I Pasian pen phot zawh loh Pasian hi lo maw. Phot zong a kul lo a, va ngen peuh leng hong pia ding Pasian hi ci-in a, a gen nuam lua, tua pen a sung thu hi-in a. Ahi zongin a, a genna hang a nung ama pen Topa kiang thunget ding zia a dot man uh hi cih pen na lungsim uh a mang lo ding. Hangsan tak le kician takin ngen in ci nuam hang e. Hih lai-ah zan a a va phong ding pan ah bang ci a leh, kong nget ding bel a thei lian hi lo ahi zong a, hong dak limlim hi ngei leng la nei nga, nek ding khat peuh na nei hia, an khing na koih kha uh hia ci lo ei ve maw le. Bang a le a cih, a kammal pen, an lum, thumbeek na nei hiam mawte, kician mahmah. Tua zawh ciang hangsan tak ka cihna pen Topa Jesu in a ngen un a cihna uh ah zummawh taka ngen cih kammal zang ei ve Topa Jesu in. Zummawh takin ngen un. Na Pa Pasian hong pia ding hi. Ahi zong na nget uh ciang an lum thum a cih mah bangin a, Topa hih kisam un ci-in ngen lianlian un a ci ei ve Topa Jesu in. Ahi hang ngen ding a sawl pen bang a leh, A nung a ma ka cih phawk ve uh, ut ut ngen ding ci lo. Bang ngen lian leng Topa nong pia ding ci a leh, dena a gen teng, vantunga om kote Pa aw, nangmah min siangtho ta hen. Pa Pasian aw, tuni nang min daina ka hih khak loh nading, nang ong maizumsak peuhmah ka hih khak loh nading, ka nuntakna, ka tate nuntakna nang vangliantaka na kilatkhiat nadingin hau a kul leng hausak inla, thupha san a kul leng sangsak inla, thu um loten Khristiante a zawng cin hong simmawh loh nadingin thupha nong pia ding hi a Topa ci le uh cin hong pia ngam ding hi a ci ahi ve. Nangmah min siangtho ta in na min kizahtak hen a ci. Vantungah na deihna kicin mah bang leitungah Topa aw ka innkuan uh nuam kei, vantung nopna hiah ciam kha nuam ka hih manun hong ngen in ci lecin, leitungah zong vantung nopna mu nuam ing cin hong ngen in ci lecin hong pia pelmawh ding hi a ci ahi ve. Nisim khamkhop ding a nong pia in, Topa aw a cimawh in ah mi kiangah thum daidai dingin hong taisak ngei kei inla, sangfi ding ahi zongin ah Topa a kisam khat peuhpeuh a nei zo lo a cimawh peuhmah in hong koih ngei ken, bang hang hiam cih leh nisim a a kidaih a kicing dingin hong ngen in a ci Pasian na hih man hong ngen hi ing ci leng Topa in hong pia ding a ci ve. Zetna tuk nuam lo ka hih man hong kem in ci leng hong kem ding ci maw. Kician taka ngen lianlian ding. Topa Jesu Matthai lian 5:6 bang sim le uh cin, saupi na nget daidai man uh na Pa un, na Pa vantung na Pa un hong dawng ding hi lo ci e man. Aman na nget ma uh zong na deih uh thei, kician tak ngen, na khan uh a pai un la mi muh lo in ngen suk a ci e maw. Mipi mai na nget daidai man uh hong dawng ding zong hi lo ci e, i Lai Siangtho ah, Lai Siangtho ah mai maw. En pen a sau theithei ngen leng Topa in hong dawng kha deuh ding sa. Hi tuan lo. A tom phial zongin kician ding, zahtakna tawh, Pasian deihna tawh kituak ngen peuh leng hong pia ding ahi ve. Ei angsung theihna i le bel hong pia khol kei in ci. Amah minthan nading khawng ahihna. Martin Luther i lawmpa 1540 kumin ah Friedrich Myconius kici khat German te khat om in a secretary pa hi in ah Luther in thu gen dingin tua pan gelhkhia dingin a theology khawng. Ni khat cina e tua pen. Friedrich pen cina in ah, nak cinat lua mahmah ahih ciangah a aw zong suak zo nawn lo. A si dinga ki-um hi ta. Tua ciangah Martin Luther laikhak in ah, Luther aw, kei a si ding hi ta, hong it mahmah ing, hong phawk mahmah ing. Ci lai a khak leh Martin Luther in ah thuk in ah, Friedrich aw, nang peuhmah pen om kei lecin ken ka Pasian nasep sem thei nawn lo ding ing a, ka laite hong gelhsak ding om nawn lo ding a, Pasian minthan nading tampi tak kiam lawh kha ding ahih ciang, nang peuhmah kei sih ma si thei lo ding, tun keimah Pasian nasem pan keima peuhmah a si lo dingin Jesu min tawh thu kong pia hi ci-in a lai khak kik. A lawmpa in sim, a sim khit ciang dam. Martin Luther, tua zawh kum 6 ciang Martin Luther si in, Martin Luther sih zawh kha 2 ciang tua pa si lian. Kician hi lo maw tua thunget. Sai ka up tup maw, sai kap teng om lo ahi ve. Kong gengen na thei lai uh tam, Lamka ka upa khat uh sumpi ap ding buang a ding to, Topa aw, saipi hi za lian a na bawl lamdang sa lua ing ci khong tawh pan phot se. Miksi za neu a na bawl lamdang sa lua ing ci. A tuate zong bel a zat nading zong om sam mai mah ven cin maw. A zat sumpi ap ding sumpi ap suk lel lo a. Saipi khong lamlam maw. Khatvei khawmpi a thu ka nget sau, patna thungetna khangno khawmpi a ka piak uh le nai 1 dektak thu ngen. America president te a ding khong ngen dihdih mawk nu fei. An nek ma kisawn loh pen a kilungdam lo. Patna thunget i dilbel in a. Hangsan tak, zummawh tak ci mawk ei ve Topa Jesu in a. Zan kim lai-a va pai ngam a va nget mah bang a, zummawh takin va ngen ngam lel un na Pa kiang maw. Vantung nopna leitung a na ngah nading khong ahih nak a, amah minthan nading khong ahih nak a, ze-etna khong na tuk loh nading a hong pia lo ding hi ci mawk e. Hong pia nuam Pasian hi ci maw. Pawlkhat i hauh khol lo. Hau leng Pasian min daisak ding i hih man ahi tam. Ngen ngen napi hang i ngah lo. Them i neih ciang kiphasak baih lua ahih man Pasian in a, a teng tul a hong muang ngam lo ahi tam. Bang hang hiam cih leh ken Khristian a hau tam thei lua. Tuate tawh kithuah leng kiniamkhiat uh hi mai. Pasuante, pakia suante om ven. Hong tun cih lua hiah i lawmpa, hih pawlpite, a biakinn uh ci thingtheng hi ve maw. Amau hih i pawlpi neite pen mi piat ngen, geng ngen hong piangthak ahih man uh a, khamtheihte zong a ut uh leh hong lut ding a, kisen sangsak se lo ding cei ci a koih thingtheng uh ahi ve. Ang pakia suante hong tun cih lah a omna pen uh, hih pawlpi mite a omte uh i zonsak pen ko Pa Thangpite tawh va pai e. A gate uh ka lut pan uh a inn tan uh minute 2 dektak ka tai a kizut mual a kitai suk e. Lawmte hauh tung hau nuai a, a mual a na nei uh e, mual nih mual thum kizom a. Ei lah i sungte inn nung a beu khat tawh. Lungkim mahmah lai. Leitung eng dek lo. Dak viuveu in Topa ka thungetna la nung dawngdawng a kici lai. Mual thum khawng hong pia zen leh bang i ci tam ei pawl. Tua lo tawh zong ei khomkhom a pen amau zong amaute ciangciang a ci nuam pian vive hi maw kei cianga maw. Lungtang en Pasian in bel maw piakta kong sa le maw a man hau lo mai. I theihna theih gige ding uh Pasian in mi thupha piak nop ciang maw kizoppih hoih pia hamtang hi. In a kizoppih hoihte tungtawna zan khata zong millionaire suah thei maw ke Topan. A lamdang mahmah pen maw. Amah minthan nading ahi ina. Biakinn khong zong Pasian in hong muan ciang na en gige leu cin. Pek khata zong pia thei e Topan hong muang peuh le maw. Hong muang kei le lah kum 20 pha in TPL zonga nei ngei lo ding i neih dek sunsun ciang kibuai ding i lai ve. Ka ciam nuih lo. Sum tawh kisai hong i ciang mi sensitive mahmah hi man. Ma. Ahi hanga lah i lungtangte na man le Pasian a dinga tua peuhmah haksa om lo mate. Zan khong na dak khia ngei uh hia. Tulai bel i phone tek khong tawh kibuai lua in inn khonga mei kinei tek ahi cianga Pasian i bawlsa aksite zong ki-en man nawn lo e. Tua ciang holiday khong pai unla, internet om lohna mun khonga pai unla, na innkuan unah, na tate uh tawh pai unla, gamlak khonga pai unla, aksi khong en unla, khapi khong om lai ahi lam na tate uh phawksak unla. Tua bangin paikhia tuipi khong en leu cin maw. Tuate amau hun huna khat zong kitaih kha lo a, a hei kawi kawi Pasian. Tua en aksi dana i muh theih teng pen, ei pau a bang kici a. Tua galaxy pen, Milky Way kici pen maw. Tua en i mit a i muh theih pak teng amau khua khat ahi ve aksi ah. Khua khat hi ina, galaxy khat hi ina, tua dan linlian khua a tul val om ahi ve aksi khua. Ahi zonga tua a tulte nai lo, ei tua i mit a i muh theih teng a ban a ban a bangzah pha a sim ding hi lecin kum 260 na nuntak kul ahi ve. Tua ciang sim zo pan ding. Tua dan lianlian a tul vala Pasian in galaxy nei lai. Tua teng khempeuh a bawl Pasian ina nang buaina ciangciang, nang thupha san loh ciangciang na lungtang man henla ngen lecin hong pia zo lo ding na sak uh leh a kikhem nai ve vaw. Hong pia lo lel ding. A man hih theih loh nei lo. Sarah in zong muang lai ve maw. Kei kum 90 pha khin ci a nuih lela le nang bawng hang nui na hia kici e. Mai kum ciang tu bang hunin nau na pai ding hi. Ci leh a piang hi lel e Pasian in. Thupha hong pia nuam hi leh a piang hi lel e. Ngen leng hong ngen un a ci Pasian ahi ve. I Pasian in a ngen ding a hong welcome hi ta zen ve aw. Thungente kiang zong khatvei gen ing ina, ka maizum mahmah pen khatvei kikhamangthang veisak lua thu ka nget kunkun le Pasian ina khual nung nget dan pen a ken a vei lo kei in nang kei a vei ding ang sawl ngetin nung ngen a le kei a vei zo a, ama khamangthangte a si diang hi ve hong ci e. Tabe i thunget dan pen maw, en Pasian khong a veisak sawm hi leng kilawm e. Aman vei ahi man a i lungtang ang koih hi na. En amah kiang khong nang zong vei in e. Ka pawlpi sungah tuate innkuan hong veipi in khong a va ci hi leng kilawm khat veve ka thungetna ka maizum. Na man i kisap thei lua. Hong ngen un kong pia ding hi a ci Pasian mate. I Pasian thupi na sau hia guai. Pray persistently, ngen kinken in, ci Topa Jesu in a. Maw ngen, ngen, thopak lo, ngen, ngen. Ngen kinken un, persistent takin ngen un, ci. Judson khawng hi leng, William Carey khawng hi leng, missionary ang paite, ei pawl i lungkiat ding dan. Khamangthang kiveisak a Pasian aw za lian mah kuankhia dingin, mi hong piangthak ziazia ding sa dingin, kum 1 hong pai kuamah piangthak lo, uipi zong hong dak lo. Kum 2 hong pai kuamah hong dak lo. Kum 7 ah mi khat bekbek piangthak Kawlgamah. E a bang hileh, i missionary pa lawhcing kei. Samkik ni sumpa mai. Kum 2 hita khat zong piangthak man lo ci ding hi ve maw le. Ang Adoniram Judson Kawlgam hong pai a kum 7 ahi ve a ngak mi khat bekbek a pianthak nadinga. Thong kia zel, thu ngen zel. Tua hanga Topa Jesu in ngen kinken un. Lungkia baih lo deuh hi ve hang aw ei pen. I lawp ciang la lawp baih hang e. La lungkia baih pha deuh hang e, bang ci kei maw kita mei pawl. A koi lai hiam khat pen. Set bang kihen la puah theih pak le tua mun khat pen. La lungkia pakpak lo ding. Na lungdam pakpak khol lo maite lungdam sunsun ciang nak lungdam mahmah ding ci dan deuh khong bawl theih le. Na kiang aw tek na len un la a pakpakte sang a khote mah thupisak ni na ci pak vawle. A pen a pak saisai tam lua in maw. Ai kei le a lotlot latlat ci ding hi a. Ngen them thum un, zan kim lai a tho in la na tate uh a ding bang ciang le Lai Siangtho in thu ngen un. Tua hileh vanglian Pasian hong pia lua ding hi. Topa, nangmah vangliatna ka nuntakna uh a kilat nadingin hih kei lai thei lo leltak ka ta hi a khangkhia pen tua vandawn a awsi a mi bup theih dingin Pasian nasem khawng, ai kei kumpi khawng zatsak lecin ka biak Pasian uh minthang tak ni teh ci le uh cin Pasian in zang thei lua e. Maw, ei a te zang thei lo ding ci om lo pi a. Tua ahih ciangin ngen tawntung un ci, lungkia lo in ah. Robin pen bang hang nungkal hang pai pen thupha ngah hiam cih leh, a pu pana amau Korea Evangelical Baptist, a pu pastor hi in ah, a pa zong Korea te hi a, Sydney a pemta hong pai ciang sia kisam uh ahih ciangin pawlpi lian mahmah, Gangnam khuapi Seoul a dingah, Korea dingah a khuapi lian penpen, menta menta mi teng a omna mun a pawlpi lian mahmah a nei kim lai hi a, pemta Korea te 600 khawng a tun uh a sia dinga sap uh leh a pai vingveng ei ve pa. A ci a taten zong thupha ngah suk pah e. Tuni dong mah ka pan thu ngetsaksak lai ci maw. Na ngen kinken sin dih uh, i Topan amah vangliat nading, i nisim i khamkhop ding khawng Topan ung it het lo. I ngette a man lo hi zaw. I ngette a man lo hi zaw. I nget man le maw, Pasian in ung it om het lo hi. Billy Graham zi in ah la a phuahte, poem a phuahte pen zan cianga sianu simsak zelin ken ngai zelin ah, man bang a tua laka khat bang gen hiam cih leh, ka thunget khempeuh Pasian in ung dawng hi leh Billy Graham tawh kiteng kha lo ding hing ci. Tua mah lawm ngaih nih na nei ngei ahih cianga, a veve i thunget pawlkhat, i angsung theih thunget pawlkhat Pasian ung dawn loh pen thupha na hi gige leuleu. Maw. En amah muhtan i muh loh manin ah thupha na na hi gige leuleu. Na nuih nading uh khat gen leng, so, a min gen khe kha dektak. Tun zong kinakzat mahmah ahih cianga worship lam khawng a ka it mahmah ei, tun inn lam pai leng zong a kithuahthuah khat. Ko tunga te hi in. Amah bel a hi pha deuh ci ni. Siang gen mai leng, pianthak ma samsau, rock metal concert khawng, metal club khawng kipai gige in, stage mai a diangin lu kipei den ahih cianga, biakna kong kihei ciang, kei a dinga diangte simmawh hi lo. Autu le diang uh in, a kei ka tua cih ciang ka pianthak ma phawk e maw. Ka pianthak ma tua ci lok hin, kikhuk lok hin lel ka hih cianga. Lu khawng a kipei khia, i pei ding limlim a sam a kihawi ahih cianga headbang ci un maw, metal laten. Hong lampih nuam lo hi lo. A zong ka lam ka dian ciang, ka pianthak ma rock uk lua ka hih man tua lungsim pen hong suak kik zel e kei a ding. Ahi zong a tua ka gen pen, ka sanggampa uh pen, amah bel, ahi sisei, a tua i pian ci mai ni. A numei pian pasal ahi hang pana, piangthakin worship hong ukin music zong siamin ahi ziahziah hi na. Papau bangin a worship nuam a sa lua, ken zong nuam a sa lua, amah nung makaih ciang ve. Amah bang bel kap mun lo liang zelin worship a lead ciang a kei bang khat veivei, khat veivei bek kap kei ve ci zel e, kiciam nuih zel e ka u ta bang, unau hi lel kai ciang a. Amah pen na nuih nading hong gen pak le, khat vei thu ngen khawm. Tu tunga pen dol maw sanggamte. Pasian in hong hopih ka zi ding hi taktak ta, tua pen, tua ka kingaih pen hi ta ci na. Hong kiteng lo e. A tua dan lian li khawng nei a man tua pen Pasian in hong piak lian hi ta ci. Tua dan zong om thei leuleu maw. Ang tun zi hong nei in ah, Pasian it mahmah, Lai Siangtho siam mahmah khat, Indebup Evangelical Union a makai khat tawh hong kiteng un. Topa nakpi taka nupa uh a zang e. I thungetna hong kidawng lo pawlkhat zong thupha na hi gige ci nuam hi a ngei maw. A no zong Topa nong piak lian hi ci nong tung kei mawk le maw pawlkhat. Ai kei le tangvalten nungak hel ding dan a baih penpen maw, hoih na sak pian nuam le va pai un la. Pasian na it hia ci na maw. It mah. It na hih leh Pasian hong gen peuhpeuh na mang dia ci na hi a ci leh, Pasian in nang ka zi ding hong ci ve aw ci leh ci leh. Numei pil lo ahi uh leh maw mang mah ning ci, a pil ahi uh leh Topa ken na dong phot ning aw hong ci ding uh hi maw. Pasian in kei kiang hong ci kei hong ci uh leh bel a pil hong hi thei maw. A thumna a pia nuam Pasian ci hong hilh nuam hi Topa Jesu in ah. No pa gina lote nangawnin na tate uh nong ngette khawng pia na hi uh leh, aktui hong kinget ciang siklompi khawng pia sam lo maw. Ngasa nget ciang a Mangpau a scorpion ci e. Scorpion pen ei pau a bang hi mawk ding? Aikam maw. Tua hang ai ve maw. Sia Pau Lian Mang let pen a zani tak ka sim leh, ngasa nget leh kuan aikam pia ding na hi uh hiam ci. A kammal pen scorpion hi na. Pate nangawn maw le. Ei pa a gina lo het, a gina lo theite nangawn in ah, thu hoih i nget leh hong pia buang sam uh ahih leh maw, vantunga om na Pa kiang hong ngen dih uh. A hoih, a pha, amah minthan nading ahih nak leh hong piak kei tak leh ci a ciam hi mawk ei ve Topa Jesu in ah. Mangngilh kei uh, i Topa Jesu pen maw, Immanuel Pasian, Pasian mihing hong suak hi in, nong nget uh leh kong pia ding hi a ci hi mawk hi. I nget nading pa nong ngen uh nong pia ding hi ing a ci hi mawk hi. Ngen zen leng amah lungtang tawh kituah nak leh Topa nong nak piak mahmah ding hi. Augustine pen Khristian innkuan hoih mahmah khangkhia hi in ah, ahi zongah amau nuamsa lel, hau lel un ah, a nu pen thungen gige. Catholic background a khangkhia na om uh leh Monica kici na zang hi uh hia? Monica min pen Augustine nu hi ei maw. Augustine nu pen thungen ngen hi in ah, ahi hang a hau un amau pil un ah, Augustine pen hauhuai ciang a nu deih loh bangbang a gamta in, Pasian zong phawk lo in ah, laila pil, philosophy khawng la siam, Rome ukpi gam sungah zong mipil a kiciam thei in, kum 15 ahi a sex slave numei khat a ut hun hun ah a luppih ding sila nei zen hi viu. Giap lel maw. Tua ciang a nu na lungtang na sa lua. A nu na piangthak ding thu a ngetnget pen a nu cimtak in ah, a nu theih loh a zan kim lai-a tembaw a tuangin taikhia. Rome khuapi a tai. Ahi zongah amah laigelh a va galtaina Rome khua Milan ah a va tun ciangah Ambrose kici Pasian thugen siam mahmah khat thugenna va ngaikha in, a tomin gen leng hong piangthak e. Tua hong pianthak ciangah aman hih dan a lai hong gelh in ah, amah kiang pan ka taikhiat loh ding ci-a khitui luang liang a thu nget loh buang bang hong ngen hiam? Ahi zongin hong nget bangin na sem kei hi. Ka khualzin ding ka nu'n hong phal loh pen na khoh loh zenzen hang a lungtangah a lunggulh penpen na pia veve hi. Nang kong neih ding pen ka nu lunggulh pen hi a, ka taikhiatna munah nang tawh va kituak ka hih man ka nu tun lungdam mahmah ta hi, ci ve Augustine in ah. Ei khat veivei tuahsia kisa thei. Ahi zongin lungtang mana i nget ahih nak leh i tuahsiatna mun zong Pasian hoihna i muh penna mun hi thei e maw? Na hoih bangmah hong sit lo, hong haza lo Pasian hi ve aw, guai i Pasian pen. Muang un, um un, a sawt in a sawt kei zaw Topa'n hong pia ding hi. Tua hi kei leh na hih them thum uh leh bel a kineih khem hi uh teh ci e maw? Guai muang ngam lel ni, ngen ngam lel ni, a hoih a pha ahih nak leh maw, Topa'n zong hong pia ngam lel ding hi ve aw. A nget ding khawng i kisuan khak loh ding. A. W. Tozer kici khanlawhna pupi khat a Pasian a zat pan hih bangah na gen e. Khanlawhna ding thu i ngen ngen a, ahi zongin ah khanlawhna hong tung thei lo. Zan khuavak vak phialin thu i ngen a, America gen hi, amau zan hak a thunget khawng zong nei gige uh ahih ciang, ahi hang khanlawhna hong tung lo. Bang hang hiam cih leh, en pen khanlawhna nget bek thupi sa in, kisik a, mawhna nusia a, Pasian zong lo hang a, biakpiakna sang thumanna thupi a sa zaw Pasian ahih lam mangngilh i hih man khanlawhna zong tung thei lo hi ci. Maw, ei ut bangbang a gamta in i ut ut va nget sawm zel i ciang a Pasian in zong dawng lo mai ve. A zongin Topa muan tak hing cih lak ngam leng amah minthan nading i ngette Topa in hong pia lo ding hi.